งเสือสัปดาห์นี้พบกันกับแอนกมลชนก พุกขยาพรและทีมงานทุกคนค่ะเมื่อสักครู่นะคะแอนก็กำลังศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจเรือเทกองแล้วก็บริษัท Precious Shipping จำกัดมหาชนเพราะว่าวันนี้เราจะไปพูดคุยกันกับคุณคาลิด ฮาชิมซึ่งเขาก็เป็นกรรมการผู้จัดการนะคะของทาง PSL มีหลากหลายประเด็นที่แอนอยากจะถามคุณคาลิดนะคะรวมไปถึงพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมของ PSL ที่พลิกกลับมาเป็นกำไรได้ในรอบหลายเดือนนะคะและรวมไปถึงนะคะภาพรวมของอุตสาหกรรมเรือเทกองเพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกันกับคุณคาลิด ฮาชิมกรรมการผู้จัดการของ PSL ถึงหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจรวมไปถึงนะคะพัฒนาการของ PSL ที่มีการพลิกกลับมาเป็นกำไรครั้งแรกในรอบหลายเดือนภาคอุตสาหกรรมเรือเทกองที่มีการขยายตัวได้จากเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวและ BDI นะคะที่มีการพลิกฟื้นกลับมาเช่นเดียวกันจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นอดใจรอสักครู่นึงค่ะ Every time the world GDP grows by an X amount, then dry bulk shipping demand would grow by X plus 1.15%. So this is a very good statistical fit. So you could almost just take this as a rule of thumb and apply it and say that if world GDP this year is going to be say roughly 4%, this is what they expect, then demand for shipping will grow by about 5%.เราได้รับเกียรติพิเศษนะคะจากทางคุณคาลิด ฮาชิมซึ่งก็เป็นกรรมการผู้จัดการจากบริษัท Precious Shipping จำกัดมหาชนนะคะให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการลงทุนอย่างเสือกับพวกเราค่ะสวัสดีค่ะคุณคาลิดค่ะสวัสดีครับ Thank you very much for joining us on this interview. My pleasure. Okay, so we want to ask you the first question about the overall of the PSL company. What is the current situation? The current situation is that Precious Shipping is still profitable and has been profitable for the last 2 quarters in a row. And this is after having 14 quarters of losses. So it's been a long while coming out of the recession. Precious Shipping itself is in the dry bulk trade, and we carry all sorts of dry bulk commodities like agricultural products like grains that we would eat, rice, sugar, wheat. We would also carry fertilizers and their raw materials. We would also carry forestry products like logs, plywood, timber. We would also carry all sorts of steel products, angles, beams, things like that. And we would be also carrying all different types of ores and concentrates and coal. So these are the commodities that we carry. Almost you could say we carry everything in the world other than iron ore. So basically you are like a taxi service as well. You could say that. We give a tailor-made service to our clients and we negotiate a price with them. So we would negotiate a price every time we do a business. Okay. You were saying that this has been like a good start for PSL. So it has been a profitable company for the past 2 quarters. What is the main reason that become this way? Right. So if you look at 2017 as a year, most shipping companies in the dry bulk space in the first quarter were all on life support. They were all losing money. But by the 4th quarter, if you were a good company, you were making a profit. So something happened during the year that made a big change. And that change was that the gap between the growth in demand and the growth in supply was sufficient to pull an industry out of recession into profitability. So what were the numbers? The numbers for growth in demand was 5.1% and the growth in supply for that year was 2.93%. So a gap of about 2.17% was enough to make something that was absolutely unprofitable in quarter 1 to become profitable in quarter 4. So this tells us that the gap between demand and supply, which was always against the ship owner for a very long time, starting from 2009 and ending in 2017, was always against us, has now finally come very close to balance.
So the demand picked up due to the GDP, That's right. the economy. That's right. The world GDP has been growing quite significantly and doing quite well, and that has resulted in the demand for ships also growing. In fact, there is a very good relationship between the growth in demand for bulk shipping and the growth in the world GDP numbers. So if you look at it from 2000 to 2017, that's 18 years. If you take an average, you would say that every time the world GDP grows by an X amount, then dry bulk shipping demand would grow by X plus 1.15%. So this is a very good statistical fit. So you could almost just take this as a rule of thumb and apply it and say that if world GDP this year is going to be, say, roughly 4%, this is what they expect, then demand for shipping will grow by about 5%. Okay, that's the main reason and why the shipping company is doing pretty well for the recent years. But before we going to talk about the industry as a whole, I would like to ask you further about the, some more detail about the PSL. So how many kind of category of the shipping operation that you're giving the service to? Right. So what do we have? We have ships which are in the handy size sector, also in the Supramax sector, and also in the Ultramax sector. Totally we've got 36 ships. Of those 36 ships, 19 are in the handy size, 8 are in the Ultramax, and 17, and we've got another, so 9 and 8. So 9 in the Supramax and 8 in the Ultramax. Okay. So 17 ships in the Ultramax size, in the larger size Supramax and Ultramax, and 19 ships in the handy size. So in the past, we only had handy size. When we began life in pressure shipping in 1989, all our ships were very small, 17, 18,000 tons in size. And then we slowly grew the ships because the ports started becoming larger and larger. So as the ports have grown over time, we realized that the smaller size ships will slowly fade away and give space to the larger ships. And so therefore we've been now focusing more and more on the larger size ships, that is the Supramax and the Ultramax. And moving on to another topic that is quite interesting is the pick up in the BDI. So could you tell us your view on that? Yes. Now the BDI is supposed to represent the entire industry, and in the past it did that. And it did it by assigning a weight of 25% to each of the 4 sectors, that is handy size, Supramax, Panamax, and Cape sizes. That means we covered the whole market, and the BDI was an amalgamation of these 4 sub-indexes. So with that you would get a BDI, a daily number, and most people could use that as one easy way of looking at the whole industry instead of trying to break it down. But since the 1st of March, that index calculation has changed. Instead of giving equal weightage, they first of all put the handy size out of the index. And though they calculate the handy index, they don't use it for the BDI, for calculating the BDI. So they use 30% weightage for Supramax, 30% weightage for Panamax, and 40% for Cape sizes. Now Capes fluctuate a lot. For example, about 2 weeks ago, the Capes were earning $6,000 a day. Today they're earning more than $20,000 a day, so more than 3.5 times you can say that they've gone up. Whilst all the other sectors have remained roughly where they were. So stable. The BDI, yes, very stable. So in the last 2-3 weeks, BDI has gone from a low of 1,000 points to a high of almost 1,500 points yesterday, 1,466 points yesterday. Okay, so how does the change of law have an impact on the PSL? It doesn't have a direct impact on us in any way, except that people look at the BDI and look at us and say, oh, BDI has gone up, therefore PSL should have gone up, and therefore they calculate in that way. It might help us sometimes, and it might be against us at times. When the Cape sizes come down, they also come down as sharply as they go up. Okay. So they're very, very volatile. So for PSL, and what is the major driver then? For us, the major driver is global demand and global supply of ships. So if you look at that and look at 2018,
world GDP growth should be about 3.9%, and we're expecting growth in dry bulk demand of about 4% to 5%. You know, it's going to go somewhere between that. Now, if it grows like that, and if you look at the supply side, we don't expect a growth of more than 2%. So there will be at least a 2% gap between demand and supply. Means demand will be growing faster than supply. Okay. And that should be enough to keep all shipping companies quite profitable. And Okay. similar for 2019. Okay. And for PSL, we have been listed in the Stock Exchange of Thailand for the past 25 years. This is your 25th year. That's right. This in will the be our coming 25th year. September, right? That's right. Who's your main customer so far? Like from what kind of market, what kind of country? So we have customers from all over the world. If you look at any of the grain traders, the big grain traders like Archer Daniel Midlands, Cargill, Bunge, Louis Dreyfus, all of them are our customers. Similarly, if you look at the major players in coal, they are all our customers. So if you look at pressure shipping, because we are a listed company, we've been around for a long time, we've never been in financial difficulties in any way, we've never gone bankrupt, nothing like that. So from a shipping point of view, we are like a 95-year-old person. So we are that old in shipping terms, because you would have died at least 2-3 times by now if you were a normal shipping company. So we've managed to stay alive and profitable for a very long time. So therefore all the big players prefer to work with us, and that gives us a big advantage. And how about the coal industry then? I would like to ask a little bit further about the demand of the bulk. So there's a changes, for example, China is a very big market and then they're facing some kind of like a current issue, for example, the trade war, or they try to be more environmentally friendly. So what do you think about this situation? Correct. So first, taking the second part of your question first, that is environmental friendliness in China. Now, China has got two major polluting industries. One is steel making and the other is power generation. So power generation, almost 60% of China's total power comes from coal-fired power plants, and they produce a lot of pollution. Now, it's like garbage in, garbage out. So if you put dirty coal in, then full of impurities, you'll get lots of pollution coming out. If you put good, clean, good coal inside, you will have pollution, but much less. So China is trying to focus on that. And what they realized is that the mines in China extract very dirty coal, low calorific value, very high polluting substances in it. So they don't want to burn their local coal. And China extracts and burns between 3.4 to 3.8 billion tons, not million, but billion tons of coal every year. So it's a huge market. And 60% of that coal is just like part of the 60% of the energy just comes from coal. So it's a very, very large part and will not shrink in a big way in the short run. In the longer run, yes, coal will become less and less. So today, China is trying to reduce pollution, and therefore they are importing more coal rather than less coal. But they're producing less of the dirty coal from within China. About the trade war issue? So that if the price goes so high and no alternate supply is available to reduce the price back to normal, then demand would start to shrink. That would be bad for shipping. But right now, the way it is, I think it is actually beneficial for us, because shipping is the most efficient way of connecting the highest priced producer to the lowest priced product being sold in the market. That's what we do. Now we're doing it very efficiently. Now Trump says, I don't like this efficiency, I'm going to put tariffs on all these countries. But they were the most efficient, that's why they could sell to America. They were selling at the lowest possible price, including the freight. Now you remove them, what will happen? Ships will have to travel much further to bring that same commodity, which means there will be less ships available in the world. That means effectively you will push the market up, freight market will go up. So really, unless demand is extinguished or destroyed, we don't fear tariffs at all.
not in the dry bulk space. So right now it's not something that Nothing to worry about for the dry bulk space. It's very worrisome for containers because they carry those finished products, and that would be a big problem if that can't move. Just to wrap up with our conversation, could you help tell us briefly what would be your challenges and opportunities for PSL and the shipping industry this year? So in terms of threats or difficulties that we have, one is of course the trade war. If it intensifies to an extent where demand is extinguished, then that would be a problem, because that means the world GDP would slow down, our demand would come down, and that would be very bad for us. So this is one thing. Second thing is geopolitical tensions. So like right now, one of the hot spots in the world is North Korea, South Korea, and that is calming down quite a bit. If you just go back 2 months in time, they were talking about a nuclear war, and now that is off the table. Now they're talking about making the two countries into one. So this is very interesting. So that's a reduction in geopolitical tensions. But with Trump being in the White House, I think to have geopolitical tensions is almost a daily event. Like yesterday, he decided that he was going to walk out of the pact with Iran, the nuclear deal. So again, that raises the tension all over the world. So this is not good for any form of business, including shipping. So these are the threats that are there: geopolitical threats and tariff threats, if the tariff threats result in destruction of demand. On the opportunity side, we have one big thing coming up. This is the Clean Oil Act that is taking place from the 1st of January 2020. All ships in the world will have to burn oil that has got a maximum sulfur content of 0.5%. Currently, all ships burn 3.5% sulfur oil. So this is dirty oil. It pollutes the atmosphere. It leads to acid rain, leads to a lot of particulate matter. So now these things is what the world is trying to control. And to do that, there are 3 options. You could do it, one, by burning dirty oil but putting a scrubber that would clean the gas leaving the ship into cleaner, as if it was burning 0.5% sulfur. Secondly, you could change the engine and start burning gas in your engine. So it's like the taxis in the past in Bangkok, or the buses in the past in Bangkok, they were burning diesel oil and then they changed to gas oil, to natural gas. So that makes it cleaner. So the same thing we could do, but that's very expensive. It's not a real solution for existing ships. Maybe for the new ships you would like to look at that. And third, and the easiest and the best solution, is that we burn clean oil. Because our engines can do that if the ships are young enough. If the ships are older, it's maybe more difficult, but for the younger ships it's not a problem. And for PSL? Our ships' average age is only 6 years, so we're very young. We have a very young fleet and they can easily burn clean oil, so it's not a problem at all for us. Our solution to this in compliance would be only to burn clean oil. And if you look at the world, all the dry bulk ship owners in the world, if you look at us, we are about 12,000 ships. And out of the 12,000 ships, less than 0.25% have decided to go for scrubber technology and LNG. Less than 0.25%. So the majority of ship owners are saying we will burn clean oil. And that would make the clients have to pay for this very expensive clean oil that we will be burning. It may be 1.5 to 2 times the current price of dirty oil. That will affect the fees, right? Because of the oil price. Correct. So yes. So what will happen? Our customers will have to pay that, and therefore the customers will say, how can we reduce the consumption of oil? And the best and easiest way of reducing the consumption of oil is to reduce the speed of the ship. So if we were all doing, say, let's say the whole world fleet was doing 12 knots, and we reduce it to 10 knots. Suddenly it's like saying you're removing 17% of the supply, because they're moving slower. You require more ships to do the same amount of cargo, or suddenly you have a shortage of ships, and that will push the market up even further in 2020. Okay, and that's it. Then thank you very much, Mr. Khalid, for your time today. This Thank you so has been much. a very insightful information for us. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ Thank
เห็นภาพกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะสำหรับบริษัท Precious Shipping จำกัดมหาชนในมุมมองของทางคุณคาลิด ฮาชิมนะคะที่บอกค่ะว่าภาพรวมสำหรับธุรกิจนี้นั้นน่าจะเติบโตนะคะตามทิศทางของเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวอย่างไรก็ตามนะคะปัจจัยต่างๆเหล่านี้จะส่งผลต่อหุ้นของ PSL อย่างไรบ้างนั้นวันนี้นะคะเราไปหาคำตอบกันกับพี่แดงจรูนพันธ์วัฒนวงศ์นักวิเคราะห์กลุ่มขนส่งหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ในแบงก์กิมเองกันได้เลยค่ะสำหรับ Precious Shipping นะครับหรือว่า PSL เนี่ยผมมองว่ามีความน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทเดินเรือสินค้าแห้งเทกองของไทยเนี่ยที่เรียกว่าออกไปโลดแล่นในตลาดโลกได้อย่างยาวนานนะครับแล้วในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าสนใจมากตรงที่ว่าถ้านักทุนจำได้เนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาน่ะอุตสาหกรรมแห้งนะฮะเรือแห้งเทกองเนี่ยเรียกว่าอยู่ในยุคที่ตกต่ำมากๆเลยนะครับดัชนีตัวหนึ่งที่ใช้เป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมก็คือเขาเรียกว่าดัชนี BDI นะครับ Baltic Dry Index เราจะพบว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลงนะครับไปอยู่ที่เพียงระดับ600 จุดนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยดัชนี BDI เนี่ยกลับมาอยู่ที่ 1,400 กว่าจุดแล้วนะครับและต้องไม่ลืมว่าตอนปี 2010 เนี่ยสมัยโอลิมปิกจีนที่จะเกิดตอนนั้นเกิดขึ้นBDI อยู่ที่ 11,000 จุดนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ย PSL ทำดียังไงนะฮะก็คือว่าตอนที่ดัชนีต่ำๆนะครับ600 กว่าจุดเนี่ย PSL เนี่ยทำการขยายกองเรือนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจนวันนี้เนี่ยกองเรือทั้งหมดเขามีขนาด36 ลำนะครับมีขนาดที่กำลังดีเลยทีเดียวแล้วเราเห็นระดับ BDI ที่ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่ากองเรือที่ขยายขึ้นเหล่านี้ก็จะ enjoy ไปกับค่าระวางนะครับหรือเรียกง่ายว่าค่าเช่าเรือที่มันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้สำหรับประเด็นเรื่องเทรดวอร์เนี่ยมีคนกังวลกันมากพอสมควรเลยว่าจะทำให้อุตสาหกรรมเรือเนี่ยได้รับผลกระทบหรือเปล่านะครับผมอยากจะอธิบายง่ายๆครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมองคือว่าเรื่องของการบริโภคนะครับคือตอนนี้โลกเราเนี่ยการบริโภคมันมีแต่เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับยิ่งเศรษฐกิจดีเท่าไหร่การบริโภคก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งการบริโภคที่ผมหมายถึงนี้เนี่ยมันไม่ได้เพียงหมายถึงแค่อาหารนะมันหมายถึงเรื่องของการบริโภคด้านพลังงานก็คือถ่านหินนะครับการสินค้าอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นก็อย่างเช่นตัวสินแร่เหล็กต่างๆเพราะฉะนั้นความต้องการหรือการบริโภคเนี่ยมันไม่ได้ลดลงเลยนะฮะเพียงแต่เรื่องว่าการเทรดวอร์เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เรื่องของการทะเลาะกันนะครับขัดแย้งกันต่อรองกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเท่านั้นเองนะครับแต่ในแง่ของความต้องการบริโภคมันไม่ได้ลดลงเลยนะครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเทรดวอร์มันเกิดขึ้นมันจะมีอะไรกระทบบ้างนะครับคำตอบก็คือว่าถ้าคู่ค้านะครับนายกกับขอไข่เนี่ยไม่เห็นด้วยกันนะครับเพราะงั้นการซื้อขายระหว่างกอไก่กับขอไข่มันจะไม่เกิดขึ้นแปลว่าอะไรขอไข่ก็อาจจะไปซื้อของจากคอควายแทนนะครับคราวนี้ก่อนที่เทรดวอร์มันจะเกิดขึ้นให้เรานึกภาพนะครับก่อนที่เทรดวอร์จะเกิดขึ้นการซื้อขายต่างๆมันจะอยู่ในระดับที่เรียกว่าออปติมัมคำว่าออปติมัมก็คือเป็นการซื้อขายระหว่างคู่ค้าที่ระยะทางขนส่งสั้นที่สุดสินค้าถูกที่สุดแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเทรดวอร์มันเกิดจริงๆเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนคู่ค้านะครับนั่นหมายความว่าจากเดิมที่เป็นการขนส่งระยะสั้นๆระหว่างกอไปขอนะครับมันอาจจะต้องเปลี่ยนจากขอไปคอซึ่งเส้นทางมันยาวขึ้นนะครับพอเส้นทางมันยาวขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเรือสินค้าแห้งเทกองต่างๆมันจะต้องวิ่งไกลขึ้นนะครับพอมันวิ่งไกลขึ้นแปลว่าอะไรครับก็แปลว่าซัพพลายเรือเทกองมันจะหายไปจากตลาดนะครับพอซัพพลายหายไปนะครับดีมานด์เพิ่มขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับก็แปลว่าค่าระวังเรือเทกองมันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่เราเห็นในไตรมาส 1ดัชนีค่าระวังเรือเทกองหรือที่ก็ BDI เนี่ยปรับตัวขึ้นถึง 24% แล้วก็ทำให้ PSL เนี่ยมีกำไรติดต่อกันเป็นไตรมาสที่2นะครับจาก14 ไตรมาสก่อนขาดทุนเละเลยนะครับตอนนี้เริ่มพลิกมีกำไรเรื่อยๆแล้ว2ไตรมาสนะครับงั้นบนกองเรือที่ใหญ่ขึ้นนะครับทิศทางของ BDI ที่ปรับตัวขึ้นเรื่อยๆเพราะงั้นผมเชื่อว่า PSL น่ะจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เรียกว่ามีความสุขที่สุดนะครับในช่วงเศรษฐกิจโลกที่เป็นขาขึ้นหรือแม้แต่เกิดเทรดวอร์ก็ตามนะครับในแบงก์กิมเองประเทศไทยพร้อมปล่อยสินเชื่อเพื่อซื้อหลักทรัพย์ไมโครมาร์จิ้นรุกกลุ่มนักลงทุนรายย่อยให้วงเงินพอร์ตถึง 500,000 บาทเพิ่มตัวช่วยในการลงทุนให้กับผู้มองการไกลที่มีกำลังซื้อน้อยแต่ต้องการลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีพร้อมปล่อยไมโครมาร์จิ้นด้วยดอกเบี้ยพิเศษโดนใจช่วงเปิดตัวบริการใหม่นี้โดยการปล่อยดอกเบี้ยพิเศษเพียง 5.5% ต่อปีให้กับนักลงทุนที่มีประวัติทางการเงินดีมีรายได้ประจำตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปสามารถยื่นเอกสารเพื่อประกอบการพิจารณาได้เลยทันทีพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษอนุมัติวงเงินกู้สูงสุดถึง 500,000 บาทหากสมัครขอใช้บริการตั้งแต่วันนี้จนถึง31 กรกฎาคม 2561
โดยปัจจุบันเมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยที่มีฐานเงินทุนที่แข็งแกร่งจากกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ที่เป็นธนาคารเมย์แบงก์ซึ่งเป็นธนาคารใหญ่อันดับหนึ่งของมาเลเซียทำให้บริษัทสามารถปล่อยสินเชื่อเพื่อซื้อหลักทรัพย์ให้แก่ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นโดยปัจจุบันบริษัทมีการปล่อยสินเชื่อมาร์จิ้นอยู่ราว 12,500 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน 2,500 ล้านบาทคิดเป็นการเพิ่มขึ้น 25%เนื่องจากภาวะการลงทุนที่ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นและสินเชื่อมาร์จิ้นมีโอกาสขยายตัวมากขึ้นเช่นกันไมโครมาร์จิ้นเริ่มเปิดบริการแล้วและในช่วงโปรโมชั่นรับดอกเบี้ยพิเศษ 5.5% ต่อปีหลังจากนั้นจะคิดดอกเบี้ยที่ 6% และฟรีอัตราค่าธรรมเนียมขั้นต่ำสำหรับลูกค้าที่รับเอกสารผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หมดเวลาของรายการลงทุนอย่างเสือแล้วนะคะกลับมาติดตามรายการได้ใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้แอนกมลชนก พุกพยาพรและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ